गिबियावनो खुलुमबाय। आंनि मोनसे गोदान भिडिअ'आव आंनि गोसो गोरबोजों बयनिसिमबो बरायनाय बावहरनाय थाबाय। बेनो जाहैबाय क'क्राझार साइ स्टेडियामाव दुरान्ड काप नायदों। थुदो बिदिब्ला नोंथांमोनहाबो आंजों लोगोसे अननानै नायलांदो। जाय दुरान्ड काप नायफैदों लोगोफोर कमेन्टआव खिन्थाहरदो। Nomor kacau. Iya benar benar. Belum bola lain. आजां-गाजां गरम नै लाइनाबो जा गोलावखा। Halo. Durand. Ini boleh ngomong lah.
Towards his right is squadron leader Avinash Pratap and squadron leader Deepak Nayak, and to the left is squadron leader RM Chaudhary with flight Lieutenant Akshay. Harimwari आरो बायदिसिना गेलेनाय दिन्थिफुंनाय. Moving on to our next program, we have cultural demonstration. First of all, let us welcome Kukri dance, followed by Gatka martial art, and welcome to be performed by the Indian Army. Kukri dance is performed by Gorkhas, a group of men gathers to dance with a kukri on the subtle beats of various instruments. Besides celebrating victory, Kukri dance is performed as a tribute to the brave soldiers who put their life at stake for our sound sleep. It's a tribute to their courage to stand on the border and protect us from danger. Bयखौबो आखाइ खबना बरायनो थाखाय गुरै खावलायहरबाय. अखा हानानै खेलाखौ दोनथ'नांबाय. दैयानो लोमजोब्बाय नै. खेलाया जाफिनबाय नै. नोंथांमोना आंनि चेनेलाव गोदानै फैदोंब्ला अन्नानै लाइक, शेयार आरो साबस्क्राइब खालामनानै होदो. जों फैग्रोबाय नै. राजस्थानजों बड'लेण्ड एफसीआ गरसेयाव जेनबाय. भिडिअखौ जोबजासे नायनायनि थाखाय गोजोननाय थाबाय. गोजोन्थों.